jak wróbelek Elemelek w szkole uczył się literek. Rzekł wróbelek Elemelek: chcę nauczyć się literek, jakże to, analfabeta? Niepiśmienny, oho, gdzie tam? To już wolę choć w mozole siedzieć w szkole, w uczniów kole i od jutra, wiedzcie o tym, zabieram się do roboty. Właśnie sowa wraz z dzięciołem założyli w lesie szkołę i to nawet niedaleko, na pagórku tuż za rzeką. Po cóż się namyślać wiele? Umył dziobek Elemelek, przetarł oczy, strzepnął piórka i frrr, ot za rzeką górka. Rzekł dyrektor stary dzięcioł: przyjąć cię do szkoły z chęcią. Dziobek czysty masz w rublasku, oczka bystre, pełne blasku. Byleś pilny był, wytrwały, będziesz uczniem doskonałym. W szkole uczy pani sowa, mądra głowa, ani słowa. Okulary ma na dziobie i pazurkiem ostrym skrobie. Różnych liter piękne wzory na tablicy z ciemnej kory. Rzekła ptaszkom: miłe ptaszki, tu nauka, nie igraszki. Myśleć trzeba mądrze, bystrze. A przynieście też w tornistrze listki gładkie i zielone, pióro ładnie zaostrzone i atrament jagodowy. Pewnie macie już gotowy. Pierwsza lekcja poszła składnie, druga lekcja jeszcze ładniej. Piszą ptaszki jak kto może, ten na liściu, ten na korze. A litera ma dwie nóżki, B litera ma dwa brzuszki, C litera niby wężyk zakręciła się w półksiężyc. Powiedziała pani Sówka: w poniedziałek jest klasówka, proszę listek przynieść świeży i powtórzyć jak należy trzy litery A, B i C. Bo zabiorę wam tablicę i z pamięci pisać każę tę literkę, którą wskażę. Chciał powtarzać Elemelek trzy litery przez niedzielę, ale tak się jakoś stało, że miał czasu bardzo mało, bo to gołąb wpadł z wizytą, opowiadał tamto i to, potem myszka jedna mała przebiegała, coś dodała, tu dwa słówka, tam trzy słówka, wywiązała się rozmówka i wróbelek, przyznam z żalem, nie powtórzył liter wcale. Rano, ósma jest godzina, lekcja zaraz się zaczyna. Pan dyrektor w samą porę 8 razy kuje w korę. Siedzą ptaszki, kręcą główką, drżą im serca przed klasówką, czarne oczka patrzą w sowę. Rzekła sowa: czy gotowe? Tak, więc cisza. Ani słowa. Proszę ładnie narysować B literkę, lecz z pamięci. Nie oglądać się, nie kręcić. Elemelek skrzydłem skrobie głowę. Ot dogodził sobie B litery, proszę pani. Nie pamięta ani, czy jest długa, czy okrągła, czy wydęta, czy pociągła. B literka ani mowy wyleciała całkiem z głowy. Elemelek koło dudka siedzi, a że gałąź krótka, więc wróbelek, trudna rada, zerka bokiem do sąsiada. Dudek stawia kreski grube, ma na czubku głowy czubek. Czubkiem trzęsie, dziób otwiera, pisze: jest już B litera. Elemelek na swym listku w ślad za dudkiem pisze wszystko. Brzuszek jeden, drugi, trzeci. Dzięcioł puka. Kończcie, dzieci. Liście gładkie i zielone już przed sową rozłożone. Sprawdza sowa, stopnie stawia, tu pochwali, tam poprawia. Piątkę dała sikoreczce, dwóm gołąbkom po czwóreczce, a jaskółka z żółtą wilgą trójkę plus dostały tylko. Trochę to zmartwiło sójkę, że z minusem miała trójkę, a już stopnie całkiem chude z Elemelkiem dostał dudek. Spójrzcie, dudek wraz z wróbelkiem porobili błędy wielkie. Jakże to, powiedzcie sami, pisać B z trzema brzuszkami?
Skąd i kiedy moje dzieci wyrósł nagle brzuszek trzeci? Oto są lenistwa skutki. W pierwszej ławce aż dwa dudki. Aj, najadł się wstydu wiele ten wróbelek, felemelek. Chyba skusił go zły duszek, by od dudka ściągnąć brzuszek, więc rzekł: odtąd, pani sowo, będę zawsze, daję słowo, wiedzieć, ile kto ma brzuszków. Nie chcę siedzieć wśród leniuszków. Jak wróbelek Elemelek leśną dróżką szedł w niedzielę. Leśna dróżka już od rana jest ogromnie uczęszczana, gdzie popatrzeć z każdej strony ruch panuje ożywiony. Biegną sarny, wiewiórki, zając, chyżo zbiega z górki, przelatują ptaków stada, lisek się ostrożnie skrada, nawet jeż i dwa ślimaki powolutku suną w krzaki. Ten na tego z nagła wpada, poszturchuje ów sąsiada. Źle się dzieje, ani słowa, trzeba ruch uregulować. Więc milicjant już na drodze, na czerwonej stoi nodze. Długie skrzydła, czarno-białe, to wskazówki doskonałe. Gdy rozłoży je w tę stronę, przejście dróżką dozwolone. Gdy zaś w tamtą, to przechodzień w poprzek ścieżki może chodzić. A wróbelek Elemelek do swej cioci szedł w niedzielę, skacząc sobie fiku-miku leśną dróżką po chodniku. Zamyślony, zagapiony, w górę patrzy gdzieś na wrony. Idzie prędko, nie uważa, nie wie, na co się naraża. Bo gdy był w połowie drogi, rzekł milicjant, bocian srogi, czyżby przestał już wróbelek leśnym być obywatelem? Czy przepisy i wskazówki wyleciały mu już z główki? Muszę zrobić ci wymówkę, byłbyś oto zdeptał mrówkę, bo przez dróżkę tę brzozową szedłeś dziś nieprawidłowo. Trzeba spisać tu protokół. Elemelek spojrzał wokół czarnym okiem jak ze szkiełka i załamał swe skrzydełka. Już się złego cofnąć nie da, ot i kłopot, bieda, bieda. A tymczasem bocian stary wsunął na dziób okulary, spojrzał bystro i na listku zapisuje sobie wszystko. Imię pana? Elemelek. Jaki zawód? No, wróbelek. Imię ojca? Świszczy pałek. Imię dziadka? Zapomniałem. Gdzie pan mieszka? Tam na lewo, trzecia dróżka, czwarte drzewo. A gdzie pan jest urodzony? W porzuconym gnieździe wrony. Niech wróbelek więc pamięta, że w poprzedni dzień czy w święta muszą wszyscy, nawet ptaki, na drogowe zważać znaki. Każdy napis, sygnał każdy jest potrzebny, a więc ważny. I nie można jak ta gapa po ulicy sobie człapać. Ten bukowy listek czarny to dla pana mandat karny. Leśna kara dziś wyniesie, oj, czy dużo, groszy 10. Elemelek pod skrzydłami miał torebkę z grosikami, więc zapłacił, schylił główkę i przeprosił grzecznie mrówkę, mówiąc przy tym do bociana: będę odtąd, proszę pana, prawidłowo szedł przez drogę, zapamiętam tę przestrogę. Zdaje mi się, że po lesie ta przygoda się rozniesie. Elemelek aż się spocił i spocony szedł do cioci. Thank you.
jak Wróbelek Elemelek był proszony na wesele. Do Wróbelka Elemelka przyszła kartka raz niewielka. W tę niedzielę na wesele proszę, będzie gości wiele, tańce, śpiew, jedzenie, picie, więc prosimy o przybycie punktualnie o 12:00. Pierwszy lasek tuż za miastem, siódma sosna, druga dziupla, z poważaniem hupla hupla. Trzepnął skrzydłem Elemelek. Toż to sowie jest wesele. Pani sowa, jak się zdaje, za mąż córkę już wydaje. Pewnie będą gości tłumy. Trzeba chyba łapy umyć. Już od rana, więc w niedzielę mył się pięknie Elemelek. Chce czy nie chce, trudno, musi. Wziął od wujka kapelusik i krawacik niby maczek, a od babci ciemny fraczek, który bardzo go wyszczuplił. I do dziupli, hupli, hupli spieszy. Droga niezbyt długa, siódma sosna, dziupla druga. Mała sówka, panna młoda, wdzięcznie prosi. Jest tu woda z rannej rosy i miód pszczeli, potrawka w sosie trzmielim. Z drugiej strony narzeczony niesie placek upieczony z much, komarów i szerszeni, a pięknie się przyrumienił. Są tam szyszki i okruszki, w galarecie muszę nóżki, jagodowy jest kisielek i przysmaków innych wiele. Niedaleko Elemelka stoi słodki sok w butelkach. Gości wiele, z tym przepije, z tym zaśpiewa, niech nam żyje. Z tym kisielku podje troszkę, z tym przełamie się pierożkiem, z tamtym zje komarze sadło, oj, podjadło się, podjadło. A tu śpiewy i muzyka, ktoś tam ćwierka, ktoś tam bzyka, ktoś wyciąga piękne tryle. Tańczmy, woła Elemelek, tańczy sowa z wiewióreczką, raz w kółeczko, raz w kółeczko, tańczy sówka z narzeczonym z lewej strony, z prawej strony, chce też tańczyć Elemelek, lecz cóż tu ukrywać wiele z przejedzenia, z popijania, brzuszek ciąży mu jak bania, ciążą skrzydła, boli głowa, co też na to powie sowa, po to blewa nieboraczka, ani nawet dopiąć fraczka, bo też mi się przyznać muszę, niby balon wydał brzuszek. Taki taniec, ciężka praca, skoczy, to się wnet przewraca, ruszy w lewo, oj nie może, ruszy w prawo, jeszcze gorzej, nóg rozróżnić niepodobna, każda pęta się z osobna, która prawa, która lewa, aż na ziemię zleciał z drzewa. Goście biorą się pod boki. Cóż to za skoki? Spójrzcie tylko, przyjaciele, jak dziś tańczy Elemelek. Czy to tancerz, czy niezgraba? Czy to wróbel, czy to żaba? Zasapany, ciężki, zgrzany. Toż to ptaszek ołowiany. Żartów, uwag, kpin niemało Wróbelkowi się dostało, że w jedzeniu przebrał miarę, słuszną za to poniósł karę, więc przeprosił huplę huplę i opuścił sowią dziuplę. Gdy w gościnę na wesele pójdę, będę jadł niewiele, bo to tylko łakomczuszki opychają sobie brzuszki. Połknę ziarna dwa niewielkie, miodu łyknę też kropelkę, no, najwyżej ze dwie muchy spałaszuję w cieście kruchym. Jak Wróbelek na wycieczkę z myszką wybrał się nad rzeczkę. Raz Wróbelek Elemelek myszce Kiki rzekł: w niedzielę na wycieczkę jechać trzeba, słońce do nas mruga z nieba, ja na plaży dziób popalę, ty ogonek. Doskonale, mówi myszka. Zabrać muszę zasuszonych parę muszek, skórkę sera, przysmak muszek, by nam głód nie skręcał kiszek.
Pozbierali więc specjały, napełnili plecak cały i nazajutrz z rannym słonkiem, wznosząc złoty kurz ogonkiem, biegną dróżką, czyli raczej biegnie myszka, wróblik skacze. Oto rzeczka. A nad rzeczką rozłożyło się słoneczko i ogony wnet opali. Lemelku, patrz! Na fali coś kołysze się leciutko, co to? Łódka, jedźmy łódką, kawał kory taki duży może nam za łódkę służyć. Właśnie fala korę zniosła na brzeg, dobrze więc się składa, z dwóch patyków będą wiosła, wsiada myszka bardzo rada i z wróbelkiem zatykają piękny żagiel z liści młodych, aż go ryby podziwiają, wysunąwszy pyszczki z wody. Uśmiechnięta myszka Kiki bierze w łapkę dwa patyki i wiosłuje. Elemelka też ochota wzięła wielka, aby sportu popróbować, a więc dalejże wiosłować w jedną, potem w drugą stronę, to skrzydełkiem, to ogonem. Wiatr zielony wydał żagle, woda lśni i nagle spójrzcie, uciekł brzeg daleko, łódka wartko płynie rzeką, a choć rzeczka niezbyt wielka, strach zdjął myszkę i wróbelka. Zimny pot im czoła zrosił. Aha, wracaj mi! Myszka prosi i wiosłami zlewa sprawa, klepie wodę. Trudna sprawa, nie pomogą my się wiosła, kiedy woda łódź poniosła. Umie fruwać Elemelek, lecz się nie zda to na wiele, bo czyż mu zostawić wolno biedną, małą myszkę polną? Już trzy łapy i ogonek opryskane, zamoczone, a tą czwartą łapką suchą biedna myszka skrobi ucho cienko piszcząc, bo co chwila łódka na bok się przechyla, więc wróbelek dookoła krąży i płaczliwie woła, pełen strachu i frasunku. S.O.S. Ćwir! Ćwir! Ratunku! Gdzie jest wodne pogotowie? Poruszyło się sitowie, rzekł głos gruby. Kwaki, kwaki, a cóż to tam za wrzask taki? I zielony kaczor duży z wodorostu się wynurzył. Ach, kaczorze, mój kaczorze, niech nam kaczor dopomoże. Myszka płynie tam na korze i nieboże, spaść z niej może. Kaczor lśniącą pierś napuszył, klapnął dziobem nogą, ruszył, trzepnął skrzydłem w bok i wkrótce znalazł się przy samej łódce, gdzie już Kiki, myszka mała, z trwogi na wpół omdlewała. A na grzbiecie kaczorowi ptaszek wnet się usadowił. Kaczor popchnął łódkę dziobem ku brzegowi. Tym sposobem myszka jedzie na swej korze, Elemelek na kaczorze. Jeszcze chwila i brzeg zbawczy się wychyla. Jaskółeczki, co szeregiem gniazda mają tuż nad brzegiem, dały myszce wyczerpanej pół skorupki waleriany, a wróbelek Elemelek także dostał pięć kropelek. Kiki skarży się cichutko. Trudno myszkami jeździć łódką. Choć wróciły mi już siły, mam w ogonku dreszcz niemiły. Dla wzmocnienia teraz muszę zjeść trzy ziarna lub okruszek i upletę dziś z wieczora szolik strawy dla kaczora, bo odwdzięczyć się wypada, że trud sobie dla mnie zadał. Wróbelku, Elemelku, o ziemniaku i bąbelku.
Raz wróbelek Elemelek znalazł w polu kartofelek. Nie za duży, nie za mały, do jedzenia doskonały, lecz ziemniaki na surowo jeść niemiło i niezdrowo. Znacznie lepsze będą one, gdy zostaną upieczone. Skrzesał iskrę Elemelek, suche liście wokół ściele, dwie gałązki kładzie blisko i już pali się ognisko. A kartofel? Czy czujecie? Tak prześlicznie pachnie przecież, tak kusząco się nadyma, że nie sposób wprost wytrzymać. Nie wytrzymał Elemelek, chce wyciągnąć kartofelek, zjeść go szybko, prędzej, zaraz. Ajaj! Ach, co ci ambaras! Macha łapką Elemelek, a na łapce ma bąbelek. Choć niewielki bąbeleczek, jednak boli, jednak piecze. W lesie leśna jest apteka. Elemelek więc nie zwleka, wznosi skrzydła, mówi: lecę i za chwilę jest w aptece. A w aptece siedzi wrona, bardzo mądra i uczona. W czystym białym jest fartuchu, trąbkę trzyma tuż przy uchu i przez trąbkę chętnie słucha, bowiem jest troszeczkę głucha. Chciałbym maść na oparzenie. He? Coś dać na przeczyszczenie? Weź olejek rycynowy, jutro brzuszek będzie zdrowy. Och, nie brzuszek, wrono miła, łapka mi się poparzyła i wyskoczył brzydki bąbel. Plombę? W ząbek włożyć plombę? Lecz cóż, choć mam leków 300, plombę musi dać dentysta. Więc wróbelek, trudna rada, hyc, wskakuje na stół, siada i wyciąga wprost do wrony swój pazurek poparzony. Obejrzała wrona palec z każdej strony doskonale, przyłożyła siemię lniane i kazała pić rumianek, bo to ziółko znakomite. Wypisała potem kwitek, grzecznie mówiąc: bardzo proszę wpłacić w kasie 4 grosze. Trzymał się ten bąbelisko chyba coś przez 3 dni blisko, lecz się w końcu zląkł okładów i gdzieś wyniósł się bez śladu. Odtąd, jeśli Elemelek piecze sobie kartofelek, to cierpliwie z boku czeka, kiedy ziemniak się przypieka. Kamizelka Elemelka. Chciał wróbelek Elemelek sprawić sobie kamizelę. Czemuż pióra wróbelkowe wcale nie są kolorowe? Inne ptaki się wystroją w jakąś barwną szatkę swoją, a wróbelek, ot, nieboże, chociaż chciałby, to nie może. Szary brzuszek ma mi skrzydła, już ta szarość mi obrzydła. Dosyć tego, kupię nową kamizelkę kolorową i czy w święto, czy na co dzień w kamizeli będę chodził. Udał się więc do krawcowej. Czy są jakieś wzory nowe na kubraczki, kamizelki? Owszem, wybór mam wielki, jaki kolor? Ach, jaskrawy, może coś w kolorze trawy, albo też w ceglaste paski, lub niebieskie, jak u kraski. Materiałów było wiele, lecz grymasił Elemelek. Ten za blady, ten za bury, ów za ciemny, za ponury, tamten troszkę go postarzył, w tym znów jakoś nie do twarzy. O, pomyślę przez niedzielę, jaką sprawić kamizelę. Lub sąsiada spytam może, w jakim dobrze mi kolorze. Więc sąsiady wnet do rady. Weź w kolorze czekolady, mówił dzięcioł, bo praktyczna, a w dodatku apetyczna. Stroczka skrzeczy, w kratki, w paski, zapinana na zatrzaski. Także pomysł, wrona powie, sroka zawsze pstroma w głowie. Trzeba kupić śnieżno-białą, by do śniegu pasowało. A wiewiórka,
na jesieni modnie ubrać się w desenik, może w ciapki, może w koła. Elemelku, jeż zawoła, puloverek zamów sobie, chcesz? Ja ci na kolcach zrobię. Doradzały jeszcze szczury, by wziął serdak z mysiej skóry, a dodały też nawiasem, by się w pasie ścisnął pasem. Biedny mały Elemelek, na jednego to za wiele. Siedzi smętny, osowiały, myśli przez dzień cały, bo też mu się, szczerze powiem, pomieszało wszystko w głowie. Kraty modne są, czy paski? Z paskiem, czy też na zatrzaski? Puloverek, czy serdaczek? Już chyba się rozpłaczę. Aż we wtorek, gdy był w mieście, do spółdzielni trafił wreszcie. Patrzy, wiszą kamizelki zawieszone za pętelki, skrzydełkami więc zamachał. Dłużej się nie będę wahał, pęczerwoną pierwszą rzędzie wezmę. Elegancka będzie. Piękną, nową kamizelę wdział Wróbelek, Elemelek, poprzygładzał w lustrze piórka i do lasu sobie furka. Furka, furka, ale przecież coś go ściska, coś go gniecie, coś pod pachą go uwiera. Jakoś trudno latać teraz. Spojrzy, siedzi na badylu Gil, więc mówi: panie Gilu, powiedz, bom ciekawy wielce, jak się czujesz w kamizelce? Tuż na panu jak kulana leży ona, proszę pana, a mnie mówiąc między nami troszkę ciśnie pod pachami. Gil roześmiał się radośnie. A bo ona na mnie rośnie, nie za luźna, nie za ciasna, bo po prostu moja własna. I ty przecież masz zimową kamizelkę pióreczkową, choć ciemniejszą, popielatą, lecz puszystą, miękką za to. Każde zwierzę cię wyśmieje, gdy ten ciasny kubrak wdziejesz, bo przygnieciesz sobie brzuszek i na brzuszku wytrzesz puszek. Po cóż ci to ubiór taki, czy go noszą inne ptaki? Po cóż ci tam cudze piórka? Wygodniejsza własna skórka. O Wróbelku Elemelku i o jego pantofelku. Raz Wróbelek Elemelek zgubił w śniegu pantofelek. Pantofelek, strata wielka dla Wróbelka Elemelka. Raz, że trudno jest o skórę, noga marznie też, powtórę. A po trzecie, wszyscy wiecie, że bez buta źle na świecie. Przez sobotę i niedzielę szukał buta Elemelek, a raniutko w poniedziałek białej kory wziął kawałek i napisał: w zeszły piątek wpadł mi gdzieś pantofel w kątek czerwony na lewą nogę, no i znaleźć go nie mogę, więc wiadomość podaje się, kto go znajdzie, niech odniesie, a zapłacę groszy wiele z poważaniem Elemelek. Przeczytała to wiewiórka, pogrzebała w śnieżnych górkach, poszukała, poszperała, lecz pantofla nie widziała. Przeczytała także kurka, pogrzebała wśród podwórka, ani widu, ani słychu. Pantofelek wzięło licho. Szukał jeszcze pewien szczurek, szukał lisek i pies burek i dwie myszy i łasica, słowem cała okolica. Choć szukali, lecz bez skutku, a tymczasem w jednym budku skakać musi przez niewiele nasz Wróbelek Elemelek. Aż raz kiedyś tak się stało, że słoneczko silniej grzało, mocniej grzało i świeciło, trochę śniegu roztopiło. Patrzy szczurek i pies burek, sterczy coś wśród śnieżnych górek. Patrzy kurka i wiewiórka, cóż tam błyszczy w śnieżnych górkach?
Ach, nie trzeba wiele pytać. To pantofel jest i kwita, a nagroda czeka wielka za pantofel Elemelka. Jak nie skoczy piesek Burek, lisek, łysek, myszki, szczurek, jak nie zaczną z wielką wrzawą ciągnąć w lewo, ciągnąć w prawo, jak nie popchnie kurka, szczurka, a wiewiórka, pieska, burka, tak się z tego zrobił naraz taki zamęt i ambaras, że chwil nie minęło wiele, a podarli pantofelek. Jaka szkoda, wielka szkoda, oj, przepadła nam nagroda. Bo gdzie nie ma ładu, zgody, tam nie będzie i nagrody. Gdzie się kłócą, tam, kolego, nie ma z tego nic dobrego. Musiał sobie Elemelek sprawić nowy pantofelek. Choć robiony według miary, jednak nie to, co ten stary. O zziębniętym Elemelku, pustym brzuszku i rondelku. Miał wróbelek Elemelek miskę, łyżkę i rondelek. W misce mył się, choć był ptaszkiem, w rondlu sobie ważył kaszkę, a łyżeczką mieszał żwawo ptasią zupę w lewo, w prawo. Ale przyszły niepogody, zimne wiatry, przykre chłody, noce długie, a dzień krótki, znikły muchy i jagódki, o jedzenie coraz trudniej, chyba lecieć na południe. Lecz we wróblim jest zwyczaju, by na zimę zostać w kraju. Rzucać gniazdko nie wypada, chłodno, głodno, trudna rada. Spojrzał smutno Elemelek na łyżeczkę i rondelek, i na piecyk z długą rurą patrzał długo i ponuro. Potem siadł, załamał skrzydła. Już ta sprawa mi obrzydła, godzinami szukać trzeba, by okruszek znaleźć chleba lub ze schniętych pięć jagódek. Dziś zdobyłem z wielkim trudem muchy dwie, lecz mówiąc szczerze, bardzo były już nieświeże. Nawet mnie rozbolał brzuszek po zjedzeniu tych dwóch muszek. W prawym oku Elemelka zakręciła się kropelka i upadła, patrz, w rondelek. Wytarł dziobek Elemelek nową chustką w piękne kratki, co ją dostał od sąsiadki. Wiewióreczka przebiegała, zapukała i zajrzała. A, moje uszanowanie, czy skończyłeś już śniadanie? Wstąpię tylko i zobaczę. Elemelku, co to? Płaczesz? Ach, wiewiórciu, rudakitko, wiem, że płakać bardzo brzydko, ale cóż tu mówić wiele. Spojrzyj, pusty mój rondelek. Ty przynajmniej w swoim mieszku masz na zimę dość orzeszków. Lecz gdzie moje tłuste muchy, gdzie ziarenka, gdzie okruchy? Elemelku, w górę dziobek. Pomyślimy nad sposobem, by wróbelki przez dzień cały głodem już nie przymierały. Popatrz, we wsi szkoła stoi. Przecież dzieci się nie boisz. Poleć tam i puknij w szyby jeden, drugi raz, jak gdyby dla przesłania dzieciom znaku puku, puku, piku, paku. Więc wróbelek Elemelek nie namyślał się już wiele, umył dziobek doskonale, szyję sobie związał szalem, piórka zczesał zaś na jeża i do szkoły prosto zmierza. Słyszą dzieci z pierwszej klasy jakieś stuki i hałasy, to pod oknem ktoś się szasta, a kto? Wróbel, no i basta. Ktoś ty, ptaszku? Elemelek! Czego chciałeś? Ej, niewiele! Mam okropnie pusto w brzuszku. Może macie z pięć okruszków? Może jakąś skórkę chleba? Mnie tam wiele nie potrzeba. Mam apetyt dobry, ale nie grymaszę wcale, wcale. Elemelku, chodźże do nas. Sprawa jest już załatwiona. Chleb dziś mamy na śniadanie, więc okruszki wnet dostaniesz. A któż się tam jeszcze kręci? To mój kuzyn wiercipięcik.
nie dojada od niedzieli, więc się muszę z nim podzielić. A ten, co tak skacze w górę? To mój wujek Stroszy Piórek, bardzo miły, daje słowo. Zjadłby pewnie ta jawa. A tam dalej? To mój stryjek skrzydełkami z głodu bije, bo z jedzeniem u nich krucho żywił się zeschniętą muchą. Hej, nie śmiechy, hej, nie żarty. Wróbel drugi, trzeci, czwarty. Głodnych wróbli cała chmara dostać się do okna stara. Przyszedł z bratem swym gołąbek uczesany w piękny ząbek i, o ile się nie mylę, przyplątały się też gile. Dla zgłodniałej tej gromady zbrakło chleba. Nie ma rady. W samej tylko pierwszej klasie więcej zebrać już nie da się, lecz od jutra szkoła cała będzie ptaszkom jeść dawała. Tam na płocie koło lasku przybijemy deskę płasko, damy też w miseczce wody naszym gościom dla wygody. Ot, dla ptaków najzwyczajniej założymy jadłodajnie. Elemelek wraz z rodziną pewnie z głodu już nie zginął. Utył nawet w tym tygodniu, bo obiada się dzień po dniu. Także kuzyn Wiercipięcik z raźną miną dziobem kręci, zaś wujaszek Stroszy Piórek przyprowadził 7 córek, które wdzięcznie chyląc główki korzystają ze stołówki. Skoczył Promyk spoza chmurki, powyzłacał im pazurki, rozpadł się na krążki złote i przycupnął gdzieś za płotem. Gwar i świergot wokół rośnie, może idzie już ku wiośnie.